ŋɔya awaaba a yɛltɔɣa ŋɔ maa m bi baŋ di zuɣu. Doo ŋɔ maa o tiri ma jilima pam ka saha ka o kpɛhiri ma vi. N ŋɔ a yɛltɔɣa ŋɔ maa di gbunni lan nyɛla dini? Di saha ku bɔrimi ni a be yoli bee o a yɛltɔɣa n wum li n ku gbubi li zuŋɔ n ku wum li biɛɣu. Labimi yili maa ni, a bi labi yili maa ni m mini a ku kpi. N ŋɔya a ni kuli yɛri doo ŋɔ maa yɛtɔɣa shɛm, a ni po paati ni a ku ʒini yili maa ni maa, daliri din lee zuɣu ka a lee po paati ni a ku ʒini yili maa ni? M bɔri ni a tɔɣisi ma. Di zuɣu yaa, doo maa ni tiri ma jilima shɛli n ku saɣi. N ŋɔya a wabu, n bɔrimi ni a zo a Duuma la Naawuni zuɣu ni o tum o. N tɔɣisi ma yɛtɔɣili ŋɔ maa, di nini neesim ni nyɛ a yɛtɔɣa maa shi shɛli be din ni, maa nyɛ tɔɣ kurili n-nyɛ ma. M ma a bɔri yɛlimaŋli? A bɔri yɛlimaŋli? M ma problem maa nyɛmi yaa o yɛli pɔrimi. Subhanallahi. O yɛli ma ma shɛli ma ŋmala ka n dabili. Chɛ chɛli chɛ n ti saɣi a yiri gɛli ni. Inna lillahi. Yɛli niŋbu koi a gaa waabu. Yɛli niŋbu. M ma bom ka n tɔɣisira. Yɛtɔɣa ŋɔ maa nyɛriti la ni ti yaɣi. N ŋɔ ya ti suɣili. Wamma. Ɛɛ mali lala tuma maa bi kɔhiri li. Di pumpɔŋɔ di pola ma yi ni miri.